Soen och der csv Merci, datt se dee Sujet hei op eisen Ordre du jour gesat huet. Dat ass e ganz wichtege Sujet, dee wierklech och Leit preoccupéiert, mat Recht. Ech wëll dat elo net alles widderhuelen, wat gesot ginn ass, a mech da konzentréieren op déi vläicht méi praktesch Approche, wat mer kënne maachen oder wat mer solle maachen als Stat, fir géint dee Fléau do virzegoen. Do sinn natierlech eng ganz Rei Saachen, déi musse gemaach ginn. Et gëtt keng einfach Léisung. Et muss e Mix u Moossname sinn. Et muss ee villes studéieren, mee et muss ee mat engem feste Wëllen un déi Saach erugoen. Sécher brauche mer als alleréischt emol prezis Statistiken, an ech soen derbäi, ouni politesch Korrektheet. Ech mengen, mir mussen einfach genau identifizéieren, wéi eng Kategorië vu Leit aus wéi enge Grënn hei Abréch maachen a wierklech och éierlech domadder ëmgoen an oppen domadder ëmgoen, well et ass nëmme wa mer e Phänomen wierklech kennen an erkennen, dat mer och kënnen richteg an effikass dergéint virgoen. Dat huet näischt mat Rassismus ze dinn, et huet näischt mat Auslännerfeindlechkeet ze dinn, mee wann et nun eemol esou ass, datt och där Kategorië bedeelegt sinn, da solle mer dat och soen a kucken, wéi mer eis kënnen dergéint wieren. Dann déi legislativ Lücken, dat ass natierlech e ganz wichtege Problem an dat hänkt och zesumme mat der Motivatioun vun der Police. D'Police brauch Moyenen a si brauch och dat Gefill, an hirer Aarbecht net hänke gelooss ze ginn. Et ass frustrant fir d'Police, dat stung och de Moien an enger Zeitung, wa se Leit ka pëtzen an da gi se direkt lafe gelooss. Natierlech musse mer eise Rechtsstaat schützen an et kann net sinn, datt Leit, wou keng wierklech staark Indizien do sinn, datt se schëlleg sinn, datt déi dann do iergendwéi Problemer mat der Justiz kréien. Mee mir mussen awer och realistesch sinn. Ech mengen, et ass wichteg, datt mer och dat legal, dee legale Kader esou setzen, datt, wann awer eng grave Présomptioun do ass, och wierklech kann agéiert ginn. Net datt d'Police den Androck huet, datt se näischt, fir näischt géing do schaffen. Si brauch méi Moyenen. Den Här Gloden huet och op déi Computersoftware opmierksam gemaach, déi am Ausland schonn agesat gëtt. Dat ass sécher och en interessante Wee. Mir musse kucken, ob d'Effektive vun der Justice och duerginn. Awer mir mussen och eis Legislatioun kucken a wëssen, datt mer Weeër musse fanne fir eng Impunitéit ze verhënneren. Also, wéi gesot, am Schutz vum Rechtsstaat, do si mir och déi Éischt, déi mat drop oppassen, awer och keng Impunitéit. Do sinn eng Rei Méiglechkeeten, déi mer kënnen huelen. Eng huet och mäi grénge Virriedner hei genannt, dat ass eng intelligent Drogepolitik, fir d'Beschaffungskriminalitéit do ze reduzéieren oder wa méiglech ganz ofzeschafen. Ob mir eis Gréng a mir eis géingen eens ginn, wéi déi Politik soll ausgesinn, weess ech net. Awer op jidde Fall am Usaz, am Usaz ass et richteg, datt mer kucken, datt mer d'Beschaffungskriminalitéit bekämpfen. Jo, lies mol, lies den ADR-Wahlprogramm, dat ass ëmmer gutt. An dann dat Zweet, jo, dat Zweet ass, datt mer och, an dat ass och eng konkret Fro, déi ech wéilt dem Minister stellen, wéi eng Gesetzer en hëlt, fir déi, de Platzverweis, d'Gesetzer iwwert d'Mendicitéit vläicht nei ze kucken, well et ass einfach wouer, datt vill Poliziste frustréiert sinn, och wann e Ladendiebstahl, e Vol à l'étalage geholl gëtt a se kënnen zeguer déi betreffend Leit dann identifizéieren an datt dann awer do näischt nokënnt, aus ville Grënn. Mee mir missten dann och kucken, datt mer dat änneren. Mir mussen och oppen iwwert déi Méiglechkeet vun der grenziwwerschreidender Kriminalitéit, wéi mer déi bekämpfen, musse mer och kënnen oppe schwätzen. Hei ass ënner verschiddene Paraphraséierungen, et ass ëmmer interessant, déi Debatten hei ze verfollegen, fir eng Studie driwwer ze maachen, wéi ee ka ronderëm de Bräi schwätzen. Mee wann ee grenziwwerschreidend Kriminalitéit huet, an déi hu mer, da muss een och kënnen higoen a sech froen, Ass dann Schengen, esou wéi mir et praktizéieren, richteg? Oder muss mer net higoen, wat d'ADR scho laang seet, net allgemeng Grenzkontrolle erëm aféieren, mee eis awer déi souverän Méiglechkeet ginn, fir cibléiert, punktuell Grenzkontrollen dann ze maachen, wa mir et fir néideg halen. Dat ass am Interessi vun der öffentlecher Sécherheet. Mir sinn och fir oppe Grenzen, awer oppe Grenze fir éierlech Leit. An am Abléck ass et leider esou, datt och déi Onéierlech an engem grousse Mooss dovu profitéieren, an och dogéint muss mer virgoen. Dann gëtt et eng ganz Rei vu passive Schutzmoossnamen, do sinn der och eng Rei genannt ginn, déi ech elo net wëll widderhuelen. Mee och d'Versécherunge kënnen e Bäitrag leeschten, doduerch dat se vläicht och finanziell deene Leit entgéintkommen, déi Schutzmoossnamen doheem huelen. Oder den Éclairage public. Ech mengen, dat ass fir eis gréng Kollegen natierlech en désagréable Sujet, wann ee seet, et muss een e bësschen d'Stroossen hell maachen. Si si jo net esou begeeschtert vun der Idee, mee op jidde Fall géing et hëllefen, fir Leit, déi sech am Däischtere méi wuel fille wéi am Hellen, dervun ofzehalen, hir Aktivitéiten auszeféieren. Do sinn also eng ganz Rei, e Mix vu Méiglechkeeten, déi ee muss kucken. Et muss een och Courage hunn heiansdo. Wann ech liesen an der an der Zeitung, dat Leit, déi an engem Séjour illégal sinn, an souguer am Ausland an engem Séjour illégal, an dann hei iwwert d'Grenz kommen, fir hei kriminell Doten ze maachen, da muss ee sech och froen, wa mer iwwerhaapt eng Handhab géint esou Leit wëllten hunn, ob mer net, d'Fro muss gestallt ginn, ob net de Séjour illégal illégal en tant que tel och muss kënnen eng Handhab fir d'Justiz sinn, fir géint esou Leit virzegeen. Et gëtt also eng ganz Rei Avenuen, déi mer sollte sober diskutéieren, awer wierklech am Interessi vum Bierger hei derfir suergen, datt mer e Land kréien, wou mer nees kënnen sécher zesummeliewen. Ech soen Iech Merci.